Şahıs olarak onlar beni çok iyi tanıyor. Ama ben de onları çok iyi tanıyorum. Serokkomar Tayyip Erdogan do tevlî bernameya televîzyonekê bû û têkildarî operasyonên li hemberî Cemaeta Gulen nirxandin kirin. İlgili yine yasal düzenlemelerin yapılması lazım. Erdoganê hevkariya AKP'ê ya bi Cemaeta Gulen a 13 salan ji nedîtî ve hat û diyar kir ku ew bi tena serê xwe jî bimîne dê operasyonên li hemberî Cemaeta Gulen dewam bikin. Çok iyi tanıyor. Ama ben de onları çok iyi tanıyorum. Onlar Tayyip Erdoğan'a ihanet ettiler. Ben onlara ihanet etmiyorum. Ben sadece milletin hakkını onlardan geri alma mücadelesi veriyorum. Bu ülkenin hakkını onlardan geri alma mücadelesini veriyorum. Yalnız dahi kalsam sonuna kadar bunu sürdüreceğimi söyledim. Piştî tayînkirina kayyûmê ya Qoza Îpekê, roja borî jî kayyûm ji bo Holdînga Kaynak a ku nêzî Cemaeta Gulen bû hatibû tayînkirin. Li gel van geşedanan Serokê Cemaetê Fetullah Gulen jî têkildarî tayînkirina kayyûmê axivî û diyar kir ku kayyûm navê Xwedê ye û got ku ev tayînkirin li gorî wan karê haydûtan e. Yanlış tabirle de kayyum diyorlar. Kayyum Cenab-ı Hakk'ın ismidir. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ona kayyum denir. Zavallı, fani, yarın nalları dikebilecek bir insana Cenab-ı Hakk'ın mübarek bir ismini vererek kayyum diyorlar. Özür dilerim, nezaket sınırlarını aşıyorum. Bu mülazalarla hareket eden insanlara dense, dense, dense deni haydut denir.